It was the night before Christmas, when all through the house, not a creature was stirring, not even a mouse. Merry Christmas, everybody, here from Farmleigh. Ho, ho, ho! Merry Christmas, everybody! Hi, it's Misha Onion Eaglin, Laureate na Nog, and I'm going to read a Christmas poem for you. Tá mis ag súil go mór leis an nolig, is brealam an nolig, agus is brealam Daddy na nolig. And this is a poem about Daddy na nolig. Tá gach ila rod sa chóir slaunáin, gach breagán dianta, gach mála lán. Daddy na nolig ag ticáil lena fián, ag seicáil an lista. On wil gachrod awn, Leroyd the Hila, Clehet the 14, Scooter the Ashling, Breaky the Hien, Come on, agus Slitter the Yvonne, Guitar the Rebecca, agus Paint the Jan, Teddy Biog Allin the Hyra Og, Na Meeltje Lower, Na Kead the Bob Og, Mira na Mary, agus Gligini, Milshoin, Shock Lloyd, agus Stashuin Spree. Tá gach rod awn, tá na siafrí bísh, te an Daddy na nolig tríd an lista a rísh. Sgethamini an ish na fianna rua, Rudolph ag baint ceoil as a chligí nua, ag crúbáil na talún, régle himacht, a Daddy na nolig, an wil tú ag tacht? Seo chuing an ishe lena ho, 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 raigling an ish, raigling go bio. Dasher agus Dancer, Prancer agus Vixen, Rudolph agus Comet, Donner agus Blitzen. Suas, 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 in order los an air, suas, suas, suas go hard sa spare. An vecken to initiate, ag dul har an jalach, seo chuing Daddy na nolig, fogagi an ballach. Hart timpel an dawin, in éan ihe wain, Daddy na nolig, in a chóir slaunáin. Sir, agus sheer, o huig, is o yes, riv airí na gréine, a le héad the class. An glushan to an thuran, an glushan to an glow, an glushan to an ish on ho, ho, ho. Tá na páistí in a gulla, gach duine in a lí. Ach, céir é sin dhéan an tí. Cé tá ag tacht the nuas an siimiléir, breagáin ige den na páistí go léir. Bruntan is ige, is férí ní, go lua maidin beg sport is spree. Suas leis a ríis, in order sa spéir. Timpel an dawan gléir. A hen a dó a trí, an glushan tú ceol na dlaigí ní. A trí, a cair, a cúig, a sé. Daddy na nolig, hip hip, hooray! Agus tá súlagam go diochaigh Daddy na nolig chuig gach na gweibhse. Don't worry if you didn't hear your name on the list today, you can add your own verses. Mar sin, beag nolig úntach a gweibh go léir.